Je suis l'usine. Je suis vieille, très vieille. J'ai beaucoup changé avec les années. J'en ai vu passer des choses. J'en ai vécu des moments intenses, de joie, mais aussi de tristesse. Mais j'ai toujours gardé l'espoir. Avec vous, à mes côtés, il ne peut rien m'arriver. Sans vous, je ne suis rien. Mon histoire, c'est aussi votre histoire. Ensemble, nous représentons le monde du travail, les femmes et les hommes qui construisent la prospérité du pays. Nous avons eu des débuts difficiles. Je me souviens du temps où j'étais loin d'être le paradis pour vous. Il faut même admettre que je ressemblais plus souvent à l'enfer qu'au paradis. Des salaires de misère, des journées de travail sans fin, dans des conditions difficiles. Pour moi, vous mettiez votre santé et votre sécurité en danger. Car pour les autres, ceux d'en haut, vous n'aviez pas beaucoup de valeur. Pourtant, on pouvait toujours compter sur vous. Tous les jours, vous répondiez à l'appel. Il faut dire que pour beaucoup d'entre vous, j'étais votre vie. Aujourd'hui encore, vous devez savoir que vous aussi, vous êtes ma vie. Le cœur qui bat en moi, c'est le vôtre. Et puis, je vous ai entendu dans mes ateliers, dans mes vestiaires, à la cantine, discuter entre vous. D'abord pour aider un camarade dans la misère que vous ne pouviez pas abandonner à son triste sort. Vous indigner contre les injustices et refuser l'exploitation. Petit à petit, vous vous êtes organisé pour trouver des solutions, pour construire une véritable solidarité. Votre force, elle est là. Après la pluie, le beau temps. Qu'est-ce que je l'ai entendue cette phrase? Et c'est tellement vrai. Après des années de souffrance, j'ai vu le soleil rejaillir en mon sein. Nous avons eu des jours radieux quand des militants sont sortis du lot, quand les plus courageux d'entre vous ont osé entrer dans le bureau du patron et lui dire que ça n'allait plus. Quand ils ont exigé d'être entendus et respectés, quand ils se sont battus pour la collectivité, le bien-être de tous, y compris le mien. Nous avons eu des années de bonheur. Plus vous vous organisiez, plus étiez nombreux et plus vous obteniez des victoires, des nouveaux droits. Vous avez réussi à décrocher des droits jusque-là inespérés. Attention, cela ne s'est pas fait sans souffrance, ni sans sacrifice. Certains d'entre vous y ont laissé la vie, mais votre détermination a payé. Et puis, le monde s'est mis à évoluer, de plus en plus vite. De nouvelles techniques, de nouvelles machines. Oh, pas pour vous, pour la productivité. De belles machines toutes neuves. Certaines vous ont même facilité la vie. Certes, ça n'a pas été tous les jours facile pour vous. Mais au final, les machines vous ont permis de préserver votre santé. Ce n'est pas rien. Sauf que ça ne s'arrête jamais. Les autres trouvent que vous coûtez trop cher et que des machines font aussi bien que vous. Ils se trompent. Comme des rats, ils cherchent des solutions pour que ceux qui produisent les richesses coûtent le moins possible. C'est ironique, non? Alors, sans un regard, sans le moindre remords, ils nous abandonnent et recommencent l'histoire ailleurs, dans d'autres pays. Pourtant, moi je le sais qu'ils se trompent. Moi, je le sais que sans vous, votre savoir-faire et votre engagement, ils n'iront pas bien loin. Vous avez beau négocier avec eux, vous montrez créatif pour trouver des solutions, mais ils refusent de vous entendre. Un salaire décent pour tous, c'est quand même la base, non? Mais vous ne vous laissez pas faire, ni aujourd'hui, ni jamais. Vous vous battez jusqu'au bout. Quand il le faut, vous descendez dans les rues ou vous bloquez mes portes. Quand la négociation échoue, il faut bien trouver d'autres moyens de se faire entendre. Gouvernement hostile, mondialisation, capitalisme sauvage. Nous en avons des ennemis. Mais jamais vous ne vous avouez vaincu. Parfois, les choses vont mal. L'espoir me quitte. Je me retrouve seule.
et sans vie pendant des jours, des semaines, des mois, parfois plus. Mais toujours, l'espoir renaît, parce que cette histoire, c'est la mienne, mais c'est aussi la vôtre. Et vous, vous ne baissez jamais les bras.